Mintnan, nou pou pas laparol leritie politik de Sir Gaëtan Duval, Xavier Luc Duval, enn dimoun ki pa bizin prezante, le leader incontesté du Parti Mauricien, ki finn gagn lekouraz kit gouvernman pou bann prinsip a ki li tenir a ker pou le drwa de Morisien. Xavier Duval. Speak the language of love like you know what it means. And it can't be wrong. Bonjour. Bonjour la famille bleue. Du fond du cœur, mo remersie zot pou zot prezans masif ce matin à Rose-Hill. Mo swet zot la bienvenue e mo espere ki de par kouma konfirme par sa kongre la ce matin, ki Sir Gaëtan Duval, dan le mwa a venir, ki pou bann mwa krisial pou le pei, pou lapolitik, pou le parti, ki kouma sa bann zenn la finn dir, Sir Gaëtan Duval kapav kontign inspir nou dan bann desizion mazer ki PMSD pou bizin pran pou nou pei dan le semenn e le mwa a venir. Nou la ce matin, kifer nou la ce matin? Nou la ce matin pou selebre lavi, lavi du plus grand Mauricien ki finn existe dan listwar nou pei. Fode pa nou ezite pou nou dir li. Fode nou fier pou nou dir li. Le plus grand Mauricien ki finn existe dan listwar nou pei, se nul autre ki nou lider istorik, Sir Gaëtan Duval. Pli gran avoka, pli gran avoka, limem defann tou kes difisil e zame pa perdi enn kes ozassiz. Zame. Me osi, le plus grand homme politique, avek so lintelizans, avek so patriotism, avek so vizion, me sirtou nou rapel osi avek so limanite, so lamour pou dimoun. Se sa ki fer Sir Gaëtan Duval le plus grand avocat, le plus grand homme politique ki Lil Moris finn koni dan tou so listwar. Nou pa bann ingra, nou pa bann ipokrit, kouma enn ta ipokrit partou, partou mo trouve azordi. Partou ipokrit mem. Pa ipokrit, nou pa ingra, nou dir laverite. E nou dir, kouma Ingrid finn dir, mersi boukou, Sir Gaëtan Duval. Lil Moris pa ti pou Lil Moris seki ete azordi san Sir Gaëtan Duval. Nou ti pou konn lamizer, mem kapav ti pou konn lafaminn. Nou pa ti pou konn devlopman. Nou pa ti pou konn devlopman sosial. Sir Gaëtan Duval, san Sir Gaëtan Duval. E donk nou remersie li pou tou seki linn fer. Boukou kalite dimoun, tou sa bann dizenn de milie dimoun travay dan touris. Tou sa bann dizenn de milie dimoun kouma granmer Manis, ki'nn travay e ki ankor pe travay, gagn zot lavi onetman dan Zone Franche. Parski ou kone lontan, avan touris, avan Zone Franche, kan ou koz, Aurore pe get mwa la, kan ou koz emansipasion Malini, kan ou koz emansipasion bann fam, me kot madam ti pe travay avan touris, avan Zone Franche? Kot ti pe travay? Ti pe travay dan karo kann, vre pa vre? Ti pe netway linz dan lakour dimoun, vre pa vre? Samem ti pe fer. Se nou PMSD ki finn donn emansipasion, dignite bann madam sirtou. Depar donn zot travay, liber zot de sa bann travay ki ti pe koz boukou soufrans e boukou povrete dan Lil Moris. Me PMSD, tem azordi ki ete? PMSD, konbien tan? Se pa 65 bann ane lexistans. Li ankor inspire dan so laksion politik par lavi et l'œuvre de Sir Gaëtan Duval. Nou ankor inspire par lavi e lev de Sir Gaëtan Duval. E mo dir ou, mo pou explik li klerman. Parski, ki bon mo koze la. Parski kan nou kit gouvernman, kan nou kit gouvernman an desam, biento 2 zan, ena dimoun dir, be, pa gagn konpran kifer, premie fwa dan listwar, enn Deputy Prime Minister, motosiklet, loto, doub loto, madam ena loto, Adrien ena loto, tou dimoun vwayaz, on dire lerwa, me kifer sa dimoun la kit sa travay la? Kifer bann minis, bann anbasader, tou kalite depite kit zot pos? Kifer zot fer sa? Parski nou bet? Parski nou masosis? Kifer nou fer sa? Larepons, se dan listwar PMSD. Larepons, li parski li finn inspire direkteman de soufrans Sir Gaëtan Duval. Nou revinn enn kou an aryer. 1989. Ki arive la? Rapel? Bidze, Lutchmeenaraidoo pe prezant bidze dan parlman. Mo pa dan parlman, mwa. De trwa depite PMSD pa dan parlman, zot. Kot zot ete? Kot nou ete? Nou laeropor. Parski enn serzan polis, li mor azordi, apel Anthony, li mor, mo kapav dir. Linn fini dir nou ki ena nouvel ki pe aret Sir Gaëtan Duval kouma li rant dan laeropor, e ki mem ena enn dimoun apel Morvan, ki ADSU, pe vwayaz ar li lor lavion, e posib kapav met zafer pa bizin dan so valiz. Vre pa vre? Nou tou pa konn sa zistwar la? Nou al laeropor. Nou atann, mwa, mo atann laeropor. Demi er tan, 1 er tan, li pa sort zame. Dip lapolis finn pran li, amenn li kazern Port Louis. E Lil Moris gagn sok. Lil Moris gagn sok. Pei vir anba lao. Kifer sa inn arive? Pou enn zafer, swadizan finn arive 16 an oparavan. Kifer sa inn arive? Sa inn arive parski DPP, Director Public Prosecution lepok, li apel Leung Shing, li les li manipile, vre pa vre? Li les li manipile par gouvernman lepok. Li met sarz mert, asasina kont Gaëtan Duval. Vre pa vre? Oubien mo pe koz manti la? Li met asasina sarz kont Gaëtan Duval. E samem DPP met sa pou rezon politik, e samem DPP enn an apre, li tir li pou rezon politik ankor. E si pa ti lite, si pa ti fer tou seki ti bizin fer, lakord otour likou Gaëtan Duval. Me seki ariv Gaëtan Duval ti kapav arive boukou dimoun. E par sa leson politik, sa leson ziridik ki nou'nn gagne antan ki PMSD an 89, 90, nou'nn viv lanfer. Nou'nn viv lanfer, pei inn viv lanfer. Nou pa ti gagn drwa. PMSD pa ti gagn drwa fer pas Prosecution Commission. Parski Prosecution Commission ti pou donn drwa Premie Minis, alor ti Sir Anerood Jugnauth mem, nom trwa dimoun, limem nom trwa dimoun ki pou donn instriksion DPP kisannla pou pourswiv, kisannla pa pou pourswiv. Nou sistem zistis, nou zidisier ti pou vir anba lao net. Napli ti pou ena pli zoli zwayo ki Moris ena. Pli gran bizou ki Moris ena, se kwa? Se pa zone franche, se pa sa, tousala vini kifer? Tousala ena existe Moris kifer? Parski nou ena enn eta de drwa. Xavier Duval pa gagn drwa pran ou lakaz. Xavier Duval pa gagn drwa pran ou dibien. Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth pa gagn drwa rant dan ou lakaz san warant. Enn eta de drwa ki nou'nn sove par sa enorm sakrifis ki nou finn fer. Par sa enorm sakrifis. Azordi, demann konbien Morisien pe marse lib akoz DPP inn fer so travay. Nek pran zis Gaiki, Richard Gaiki, mo krwar li apele. Kirpipien. Non, pe abit Pointe aux Sables. Trap li, amenn li. Li pena okenn sarz, li pena nanye li. Bizin met enn tas lor li, trap li, atas li touni. Touni atas li lor so sez. So foto partou lor internet. Met li touni. E kan kes pas lakour, DPP dir koumsa, pena sarz, papa. Lapolis pe fane. Me koumsa, ena milie dimoun inn profit aksion PMSD. Nou pa per MSM, nou. Nou pa per ML, nou. Kifer? Parski ena lazistis dan sa pei la. Zour lazistis ti tom dan lame MSM ou dan lame ML, mo pa ti pou koze la zordi, mwa, mo avoy promne. Mo avoy promne. Pa ti pou koze, pa kapav pran lerisk. Parski ti pou ferme lelandime. Nou'nn sov nou demokrasi, konpran li bien, bann kamarad. Konbien dimoun ena gran, gran palto tou, pe marse zordi lib dan sime, pe fer miting, pe koze? Konbien dimoun, konbien politisien pe reysi koze, pa'nn gagn lakord lor likou zot si, akoz PMSD inn demisione? E sa bann la, toulematin kan zot leve, nou pa'nn fer sa pou zot, nou. Nou'nn fer sa pou lepei. Me enn ta dimoun, defwa mo leve lematin, mo pans sa. Mo dir, konbien dimoun pe leve zordi dan zot lakaz, ti pou leve dan prizon, si pa ti ena PMSD kit gouvernman an 2016. Zame napa bliye sa. Zame napa bliye sa. E donk, nou ti pou fer enn gran, gran traizon. Lalit Sir Gaëtan Duval, ki nou tou kone, finn lite avan tou pou lazistis dan Moris, pou sistem zidisier, pou lindepandans. Si demin nou ti'nn fane, get nou lintere, pa get lintere pei, e vot Prosecution Commission. Parey, bann kamarad, pou Best Loser System. Best Loser System. Zot pe fer ou krwar enn move zafer sa. Non, enn mari bon zafer sa. Samem inn sap nou dan dife depi lindepandans. Ou krwar Gaëtan Duval, li ti enn kouyon li, kan an 82, li al Lakour Siprem e li reklame ki remet Best Loser System Moris, ki gouvernman PSM, MMM ti rod tire, lerla limem li rant Best Loser, lerla limem li vinn lider lopozision. Nou, gras a Lakour Siprem, ki retabli Best Loser System dan Moris. Apre sa 60-0 la. Best Loser System, li la pou koriz bann anomali enorm ki ena dan dekoupaz elektoral. Pli gran frod elektoral ki existe. Li pa kan sa dimoun la inn leve lematin, li al vot lor so kamarad. Sa enn frod elektoral. Me vre frod, pli gran frod elektoral ki existe, se dekoupaz elektoral. Ki li fer sertin dimoun vot dan sirkonskripsion ki ena 63 000 elekter, lot dimoun vot dan sirkonskripsion kot ena 21 000 elekter, koup par isi, koup par laba, tousala ki fer. Parski bann gran, gran ipokrit, Sithanen, ipokrit, li la mem la, mo espere li tann mwa. Kamarad sa, be ipokrit, bizin dir li ipokrit. Li bizin dir to ipokrit ki ariv twa. Pa vinn badine ar nou, dir laverite nou. Lot la, li pa mo kamarad, me pli gran ipokrit ankor, kisannla? Bérenger. Ala de gran ipokrit. Vinn vann nou, on dire bef dan bazar. Sef ipokrit ek so asistan. Parski kan inn fer dekoupaz elektoral, pa inn fer sa pou fer ou plezir sa. Ki bann la pe dir azordi, nou pa pou le dekoupaz, nou pa, kifer? Dan ou lintere, ki ena sertin politik, parti politik, pa le fer dekoupaz, nou demann nou noumem. Dan nou lintere sa? Oubien dan zot lintere pou protez zot pouvwar politik? Oubien dan zot lintere? Nou kone nou ki dan zot lintere sa. Parski pou gagn enn eleksion, Zeneral, ou bizin gagn li kot sa. Ou bizin gagn li dan sak sirkonskripsion, vre pa vre? Me si ou'nn fos sirkonskripsion la, ou'nn azoute, ou'nn tire, ou'nn balanse, me rezilta la li fose. Rezilta la li fose. Dekoupaz elektoral, li fos rezilta enn eleksion. Akoz sa, sipozeman, Electoral Boundaries Commission indepandan, sipozeman. Me zot mem inn viol konstitision 10 fwa plis ki pov prezidan. Wi. Bizin ferm zot. Bizin ferm zot. Alor, ki Sithanen dir? Sithanen dir, be pa satisfe. Xavier pa kontan. Pe donn li inpe miet la, ki li pa kontan. Ala la, pe gagn de trwa depite ki fer ou ankoler. Selman gro laviann pou li. Me sa, ou bizin kontan, pe gagn kelke miet. Donk, zot pe dir koumsa ki Electoral Boundaries Commission, zot pe vinn avoue mintnan. Li pe servi largiman kominal, largiman politik pou li koup sirkonskripsion, enn dan lot li koupe. Li pe servi sa largiman la. Li pa gagn drwa. Li pa gagn drwa. Ena pe dir koumsa, mo'nn vwayaze mister. Me kan pou kone ki mo'nn al fer Lond, kisannla mo'nn al gete e kisannla pou donn nou koudmin dan sa konba la, ena boukou dimoun pou gagn sok dan sa pei la. Ena boukou dimoun pou gagn sok dan sa pei. Akoz sa, mo pe res trankil. Enn de bann kamarad kone, mo espere zot pa koze. Parski dan lavi bizin fer sirpriz. Ou kone, bannla pou dir ou pena solision, bizin fer koumsa. Be ena solision. Ena solision. PMSD avan lindepandans ti dir koumsa, mo pa le tou sa bann sirkonskripsion la, mwa. Koup par isi, kas par laba, mo pa le. Ena sirkonskripsion fer malelve ek so kamarad tou, si ou get dan nimero 9, dan nimero 10, nimero 10 fer malelve ek nimero 9. Al gete, ou pou trouve. Véronique, li dan nimero 14, li. Véronique, li sort depi Site Kennedy, li bizin okipe, li desann ziska Suriname, Serin Grenier, 63 000 dimoun. 63 000 dimoun li bizin okipe. Li pou okipe. Kan li ti prezidan, li ti pou okipe. E kan li pou depite, li pou okipe. Li pou okipe. 63 000. Lot kote, dan nimero 13, mo mem pa kone kisannla ki laba. Zot ena zis 32 000, zot. Zanfan lekol siziem ti pou kapav koup sa sirkonskripsion la mie pou fer li egalite. Vre, pa vre? Nimero 13, 13 000, 30 000 dimoun. Nimero 14, 62 000. Be ki fer? Fer nou lespri travay. Ou pou gagn repons la ou mem. Mo mem pa bizin dir li. Koupe, ranze pou donn miet, pou gard gro morso. Sa laverite dan dekoupaz elektoral. E si Electoral Boundaries Commission pa fer so travay, pou ena dife lor li. Ou dakor ar mwa? Pou ena dife lor li. Nou pa pou aksepte. PMSD napa pou aksepte. Dakor? Dakor, pa dakor? Parski ou kone, lapartheid dan Lafrik di Sid, li pa arete koumsa. Botha ti premie minis, ti pa prezidan. Pa li mem, li pa dir Mandela, pran, ale. Pena problem, matlo, mo kontan twa. To enn zoli garson, pran twa ale. Non. Non, Lenn pa gagn lindepandans koumsa, sa, hein? Moris, nou'nn vann sa gos. Lenn, non. Inn fight pou sa. Me si pa reklam ou drwa, personn pa pou donn ou kado drwa la. Personn pa pou vinn dir ou koumsa, intel, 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 ala to drwa, si to pa reklam li. Si pou ekout bann ipokrit, si pou ekout bann gran ipokrit, nou pou res dormi lor nou lili, plegn nou mizer. Mwa, azordi, PMSD, mo fer ou enn lokazion pou reklam ou drwa dan sa pei la, kouma enn Morisien apar antier. Apar antier. Apar antier. Mintnan, resansman. Enn lot gro ipokrizi. Sipozeman, si demann mwa ki relizion mo ete, mo pou ofanse. Me demande tout fason sa dan resansman tou le 10 an. Demande sa, personn pa ofanse. Mwa, mo ti minis finans 2011, fer resansman, 89 poursan dimoun, 99 poursan dimoun inn reponn bien. Ena pa pe kone relizion, tou pe dir tou kalite kiksoz, pa fer nanye. 89 poursan, 19 poursan dimoun inn reponn korekteman ki zot relizion. Personn pa'nn ofanse e tou dimoun ti fini bliye sa. Ena so bann sif inn pibliye. Bann la dir, selman si ou fer resansman, be, pei pou al an aryer. Lagrann mazorite bann pei dan lemond antie, pli gran pei dan lemond antie, zot fer resansman relizion etnik pou zot kone ki sitiasion e pou zot kone si pa tou le konpozant lasosiete pe gagn so par gato. Akoz sa fer resansman, papa. Pa koz sa fer resansman. Langleter fer resansman. Lamerik fer resansman. Ou kone Lamerik, kisannla so prezidan sa resaman? Obama ki ete enn black, vre pa vre? Me laba fer resansman, enn black vinn prezidan. Isi pa fer resansman. Gete oumem. Langleter fer resansman. Kisannla ki lemer Lond? 10 milion abitan, kisannla ki lemer Lond? Enn ansien, enn resortisan pakistane, papa. Pakistane, enn mizilman, ki azordi mer pli gran lavil d'Erop, Lond. Pourtan fer resansman. Parski zot konn reklam zot drwa. Ou kone ki'nn arive? De zour de sela, Theresa May dir, malgre tousala, ena Morisien osi konseye minisipal, kone sa? Bilkis li apele. Li konseye minisipal dan Watford, enn bon madam. PMSD, hein? Laba pena PMSD, me so leker ar nou. Mintnan, Theresa May, de zour de sa ki li dir? Li dir tou sa lavanse ki Langleter finn fer la, mo pa satisfe. Mo pa satisfe. Li dir koumsa ki mo pe panse, mo pe reflesi, si pa mo pa pou obliz tou konpagni, tou biro dan Lond, dan Langleter, donn enn lalis tou kominote ki pe travay pou li. Parski mo anvi kone si Angle dan Langleter pe fer dominer ek minorite dan Langleter pa pe fer. Ala panse la kot pe ale. Ala legalite de sans kot pe ale dan lemond antie. Obama, papa Kenien, vinn prezidan Lamerik, enn mari bon prezidan. Pakistane, mer Lond. Theresa May pe dir dan enn pei kouma Langleter ki nou bizin kone si pa bann black, bann Asians, bann Morisien pe resi arive dan konpagni la, oubien zot pe tase akoz zot kouler. Mwa, mo'nn travay Langleter 30 an de sela, vremem, ou santi toultan enn ti diskriminasion. Be isi, mintnan, Moris, nou reflesi noumem nou sitiasion. Mo sir pena enn dimoun dan lasal isi ki pa resanti a enn sertin moman ou enn lot moman enn diskriminasion dan so lavi de toulezour. Vre pa vre? Tou dimoun santi li, tou dimoun li viv li. Ou kapav rant dan enn biro gouvernman, ou kapav rant dan enn biro sekter prive, ou kapav mem rant dan enn magazin, ou kapav pe asize lor Air Mauritius. Ou kapav sa pik ou enn kou. Ou trouv enn lot dimoun pe gagn meyer tretman ki ou. Ki fer? Ou demann, me ki fer, ki'nn arive la? Akoz isi, akoz laba, mo'nn mal abiye, mo kaba pa ase zoli, ki problem? Ki fer mo pa'nn gagn enn bon tretman la? Oubien akoz mo nwar? Oubien akoz mo isi, akoz mo laba? Sa, donk, enn pli gran lalit ki bizin amene dan Lil Moris, se lalit diskriminasion rasial ek relizie. Parski kan nou pou eliminn sa, manier Angle al Amerikin pe eliminn sa, lerla, nou tou dan sa lasal la, san eksepsion, nou pou viv enn meyer lavi, nou pou gagn enn meyer lavenir e nou zanfan vremem pou arive dan sa pei la. Marke, garde. Marke, garde. E kan nou koz Seki pe arive Langleter, avek resansman dan biro, be isi ki pe arive. Ou satisfe ou? Ou satisfe tou sa bann rekritman pe fer la? Ou'nn tande inpe rimer? Nou pa konn laverite parski tou kasiet. Nou pa konn laverite parski tou kasiet. Se pou sela ki dan prosin gouvernman, PMSD pou reklame ki lalis rekritman, ki lalis rekritman dan gouvernman, dan konpagni etatik, li rann piblik. Mo anvi trouve mwa kisannla Collendavelloo pe rekrite. Mo anvi trouve mwa kisannla Jugnauth pe rekrite, kisannla tou dimoun pe rekrite. Si pa vremem inn pran konsiderasion tou bann Morisien, oubien pe sel get zis enn sel kote. Pou bizin pibliye par lalwa, pou bizin sanz lalwa, pou ki pibliye, sak fwa ou fer rekritman, ou pibliye li, parski Moris enn pei miltirasial, miltietnik, miltirelizie, e tou dimoun bizin reklam so drwa. E mo espere ki ou a soutenir nou dan sa lalit la, ki li swa pou resansman, ki li swa pou redekoupaz, ou ki li swa pou transparans dan lanplwa, ke se swa dan gouvernman oubien sekter prive. Nou mem ti fer Equal Opportunities Commission, me mo bien tris pou gete ki finn arive ar sa azordi. Donk nou bizin nou reklam nou drwa, nou drwa o travay, nou drwa o lozman. Reflesi, erezman PMSD ti la. Ki sa soudenn la ti al dir dan devlopman NHDC, dan basin pre kot Quatre Bornes laba, ki li ti al dir? Pa kapav repete ki li ti al dir. Malpropte, vre pa vre? La, DPP, ala la, DPP pe pourswiv li. Pe rins so palto bien kouma bizin. DPP pe pourswiv li. DPP mem inn soke. Me MMM pa dir nanye, ou tann zot dir kiksoz la? MSM pa dir nanye, normal. Nou ki pe fight kouma bizin. Drwa proteksion lapolis. Pa tret nou kouma gayki. Drwa proteksion lapolis, si nou ena enn problem, nou al dan stasion. Nou bizin ena drwa. Ki swa enn madam osi rant dan enn stasion, bizin ena sa drwa la. Drwa a ledikasion, biensir, bann bon lekol. Drwa osi a lasante kan nou rant dan enn lopital, drwa a lasante. Se akoz pena meritokrasi. Akoz pena meritokrasi ki nou trouv sa kantite problem la dan Lil Moris. Ladrog, vouzot. Mo'nn fini poz de PNQ lor ladrog, ladrog, vouzot. On dire nek trape ferme mintnan. Ki swa konsomater, ki ninport ki, trape ferme. Bonom la inn pak la, li pa konpran nanye, nek trape ferme. Bate ziska pandi, ti pou pandi tou. Sa ki pe arive. Me mwa, mo demann lakestion, tou sa bann fami, parski tou droge ena fami, vre pa vre? Sak Morisien bizin ena omwin enn droge dan so fami, vre pa vre? Mwa, mo ena enn ti neve, mo met li, mo sey fer maximum pou li. Ki'nn tom dan zafer la. Tou fami soufer. Eski ou'nn trouv gouvernman ena enn sel panse pou bann fami ki pe soufer? Eski ou'nn trouv enn sel mezir reabilitasion depi 4 an? Eski ou'nn trouv enn sel mezir tretman? Okontrer, inn tir metadonn. Nou, nou'nn fer remete. Pena panse pou sa malad ki pe soufer la, sa konsomater la, li enn malad. Mon per inn dir li enn malad. Lam Shang Leen inn dir li enn malad. Pagla Jugnauth, bonom la, li, li dir se bann kriminel. Bizin ferm zot. Zot pa malad, inn fer fout, dapre seki li dir. Donk, li neseser pou nou reget konpletman lapros pou ladrog. Tou pei pe sanze, ou kone? Dernie pei depenaliz kanabis, kisannla? Ki pei? Sa kone? Lafrik di Sid. De semenn de sela, nou vwazin Lafrik di Sid, lider an Lafrik, li pa pe kapav lit kont sintetik. Li pa pe kapav lit kont sintetik. Boukou pei pe trouv sa. Sintetik pe vann 100 roupi. Nou kas sa 30 roupi sakenn. Fini gagn sa. Pa kapav lit kont sa. Pa kapav. Akoz sa, pa parski dimoun kontan kanabis. Mo pa inn fime, mo kone ki de sa mem. Mo get pie la, mo pa pou rekonet li. Me dimoun pe legaliz kanabis. Gran gran lartik dan gran gran zournal, gran gran pei, parski lalit kont sintetik, nou pe perdi li. Nou bizin tret bann zanfan la, amenn zot, fer zot sorti dan ladrog. Biensir, pou tou trafikan ladrog, bizin bann penalite sever, fode san pitie. Me lalit kont ladrog, li pa zis sa. E se sa, lerer gouvernman. Antretan, droger pe fer ravaz dan nou pei. Ou kone, mo'nn dir li enn fwa dan enn PNQ, li bon, mo redir li enn kou zordi la. Depi gouvernman inn pran, robbery, savedir vol, dimoun rant dan ou lakaz, kas partou, kokin. Par konbien li finn ogmante depi 3 an gouvernman dan pouvwar? 3 an edmi. Li'nn double. Sif ofisiel. Robbery, vol avek infraksion, finn double dan Moris. Vol avek violans lor sime. Dimoun trap ou, bat ou, kokin ou lasenn, ou ale. Ale. Sa finn monte par 70%. Ala rezilta politik ladrog gouvernman Anerood Jugnauth ek so sikseser Pravind Jugnauth. Donk, seki mo dir isi la, se ki enn prosin gouvernman, PMSD pou bizin reget manier nou tret ladrog dan sa pei la e nou adopte inpe, inpe boukou mem, seki Lam Samling pe dir. Inpe boukou mem, seki Lam Samling pe dir, setadir fode pa met prizon pou konsomater, fode swagn zot dan bann sant spesialize. Lot zafer osi ki Lam Samling inn dir, ki PMSD toultan dir, sertifika moralite. Ou pa kapav matlo, ou ena 16 an, ou fer enn ti lerer, ziska 86 an, li pou res ar ou. Ou kone ki ena pei sertifika moralite pa existe? Kone sa? Langleter. Ankor Langleter, pou mont laba, sertifika moralite pa existe. Zis si ou pedofil, oubien ou fer krim sexiel, e ou pe rod travay dan lakres, sipa kot sa, lerla, anplwayer la gagn drwa reklam ou enn sertifika moralite. Sinon, napa existe. Fode sa ankor ou pey de fwa. Ou pey premie kou pou al fer prizon, dizon, oubien gagn lamann. Apre, tou leres ou lavi, ou pa kapav gagn travay. E sa koz sa, ena kriminalite Moris. Akoz sa, krim pe ogmante osi, akoz ladrog, e akoz residivis. Parski enn fwa ou gagn kazie, personn pa pou pran travay. Me si ou pa travay, ki ou pou fer, papa? Ay, dir mwa. Ou pou asize, ou pou mor defin? Non, ou pa pou asize, ou mor defin. Ou pa pou asize, ou mor defin. Ou pou kokin. Parey demin, si ena enn garson ou enn tifi, li vinn soular, soular. Kontan tap so zafer nisa touleswar. Dizon li bwar rom. Ale, ou fer rom la vinn pli ser. Ki li pou fer? Li pou aret soular? Non, li pou al bwar divin. Li pou al divin banann, bwar sa mem. Sa kou la ou dir, be sa kou la divin banann, aret fer Moris, aret vande. La pli gagn divin banann, ki li pou fer sa kou la? Li pou al fer ti lanbik. Exakteman. Parey ladrog. Parey ladrog. Ou anpes kanabis. Li pa pou al droge li. Li pou al pran lot zafer, li pou al pran sintetik. Donk, politik ladrog, li boukou pli konplike ki lapros sinplis ki gouvernman finn pran ziska prezan. Mintnan, biensir, si ou ena residivis, lerla zot bizin gagn note lor sertifika moralite, sa pe egzazere. Si ale vini ou pe fer mem krim mem, non. Me pou sa sinp dimoun ki'nn fer enn lerer enn sel fwa dan so lavi, apar pedofil ek zafer sexiel, mo demann ou soutien azordi dan Lasanble azordi, pou ki nou kapav lite, pou nou pa gat zot lavenir pou leres zot lavi. Mersi. Larantre parlmanter mardi. Fer mwa pans 2014, non? Kan ti ena koz koze, lezie dou, sof sofe, kares karese, tousala ti ena, kapav anbras anbrase, nou pa kone. Nou pa ti ladan. On and off. On and off. Sa pa pou ena. Nou fer nou travay dan PMSD kouma bizin. Parski mo pran mo lapey antan ki lider lopozision. Tan ki mo lider lopozision, e bann kamarad depite, mo felisit zot pou zot travay. Depite lopozision, nou pou fer nou travay kouma bizin. Mo bien satisfe ki bann PNQ inn bien morde. Depi 2 an ki mo la, inn bien morde. Enn ta size nou'nn pran. Skandal kouma Sobrinho. Bel skandal. Sa mem inn gat nou repitasion. Azordi, ESAAMLG, lot, lot pe fou nou enn bon beze partou akoz inn soutir bann dimoun koumsa, ki ena move repitasion. Mo pans a bann 3000 etidian ATM la, zot ti ena enn bon fatra. Nou dir koumsa mem. Enn bon fatra. Mo'nn bliye so nom, Madam Gura. Li ti enn gran mari laba li. Inkonpetan, me gran mari, gran travay, midi li ale 2 er. Li ti krwar li kapav sape. Me nou'nn resi dres so papie, azordi bann 3000 etidian, zot lavenir inn redore. Zot ankor regagn zot lavenir dan sa pei la. Nou'nn resi osi anpes privatizasion CWA, kisannla pa rapel? Tipti. Tiwawa. Li ti pe rod privatize, li fos bann sif. Fos bann sif dan kont CWA. Li tir 300 milion. Li dir, "Oh la la, be CWA pe fer pert, monser. Nou bizin privatize." Azordi, nou'nn montre li ki bann sif fose. Bann la inn dres so papie dan Konsey de Minis e CWA napli pe privatize. Nou'nn denons osi manipilasion CEB. Kot zot ankor enn fwa, ankor sou Tiwawa. Fos sif pou fer nou krwar ki nou bizin depans 8 miliar roupi. 8 miliar roupi dan lasa tirbinn a gaz. 8 miliar roupi. Sa osi, mo espere ki nou'nn resi blok sa. E kamarad Koonjoo li. Kamarad Koonjoo li. Touzour zafer lakour, me li pa kone ki lakour selman. Kamarad Koonjoo, li dir pena rekin. Sa kou la li dir pena labalenn. Me ki ete sa? Ou pa kapav gagn minis senil. Ou pa kapav gagn minis senil ansarz bann dosie kouma lapes, ki telman inportan pou bann milie Morisien. Ou pa kapav. Ou pa kapav. Sa osi, nou ti ena PNQ, nou ti ena PNQ. Pou tou Patrick Armand, tousala, tou bann kamarad depite Port-Louis, sirtou Aurore, konsernan bann skwater. Soudin, ti vini dan parlman deklare tou skwater napli ena Moris. Kan nou al gete, sitiasion pir ki zame, pe viv kouma zanimo. Pe viv kouma zanimo. Osi ena bann kamarad Port-Louis kapav dir isi la. Nou netway li bien dan parlman. Landime matin, inn avoy travayer koumans fer travay. PNQ lor ponpie, zot inn galoupe, zot inn aste kamion delo. PNQ lor kanabis, kouma mo dir, to ou tar pou bizin sanz lalwa. Kontan ou pa kontan, to ou tar pou bizin sanz lalwa. PNQ lor violans domestik, vous autres. Parski pa parski nou asiz dan parlman, pa parski nou asiz dan parlman, nou pa pans a bann dizenn milie madam ki soufer lanfer toulezour de lame zot mari, vre pa vre? E nou'nn reklame, parey kouma Aurore ti pe fer, reklame ki ena boukou pli sever, lalwa boukou pli sever. Vre pa vre? Lwa Agalega, Salim la mem pe get mwa, nou'nn poz kestion. Parski nou pa dakor. Minis Indien Zafer Etranzer, mo dir li, me madam, ki ou pe fer dan Agalega koumsa? Li dir mwa, pena okenn sekre. Mwa, si demann mwa dan parlman Lenn laba, mo pou reponn mwa. Selman, mo inpe anbarase pou reponn dan plas gouvernman isi. Demann to gouvernman, pena sekre ladan. E pourtan, tou seki pe pase dan Agalega, enn sekre. E zot telman maladrwa ki zot pe risk enn revolt dan Agalega. Fode fer bien atansion, parski dimoun napa pou aksepte ninport kwa. Kone, nou ale koumsa mem. La, mo trouve, pa pe mont pri lesans, pa pe mont pri lesans, ki fer? Parski dan PNQ, nou ti denons enn kokin, enn vol, vol ki State Trading Corporation ti pe fer lor nou, tou bann dimoun ki aste lesans dan sa Moris la. Li pran kas. Enn bann ane edmi, li pran 1.9 miliar roupi ar nou. Selman kan li bizin bes pri gaz, kouma li depanse? Bes pri diri, bes pri lafarinn. Li depans enn tier, 700 milion. Leres li gard dan so pos, ki apel sa? Pa vol sa? Ou pran kas pou fer enn zafer, ou al get enn travayer, ou dir, "Ou kone fer enn lasaldebin pou mwa." Li pran kas, ou selman li met zis lamwatie, gard kas pou ou laba, leres kas laba. Ou dir, "Ou kokin mwa." Kokin mwa, inn vol, la inn retourne la. 350 milion roupi inn retourne. Ti pe sibvansionn pri lesans, sipozeman. Fos sibvansion la osi. Ena 850 milion roupi, li ankor dwa nou, e nou pa pou kapav larg li ziska li rann nou nou 850 milion roupi. To pa kone ki pou fer kas la? Be bes pri diri, papa. Bes pri gaz, papa. Bes li ankor, piski to ena kas la. Bes pri lafarinn. Nou'nn denons bann abi lor bann ti dimoun. Zame mo'nn bliye enn ti dimoun ki'nn vinn get mwa. Zame mo'nn bliye. Si ou ena, ou dan lapenn, ou ena diskriminasion, vinn get mwa, nou pou soulev problem la. Misie Bakaria, misie, madam Bakaria, dan Mahebourg, ti baba inn mor dan sirkonstans atros. Nou'nn soulev sa, e lanket pe refer, e mo kone pou ena beze ladan. Elvis Eleonore, so garson inn disparet mor dan Madagaskar. Li al get Attorney General Gobin de fwa, donn li randevou tou. Selman resevwar li dan koulwar, parski la, misie la tro prese. Nou, nou'nn resevwar li e nou'nn poz PNQ lor la. E biensir, ka misie Gaiki, ki azordi pe marse, enn om lib dan Lil Moris. Donk, larantre, mo trouve Adrien dir yer ki MMM pe al tousel, parski personn napa oule fer lalians ar li. Parski personn napa oule fer lalians ar tret. Me selman, fer atansion, pa pran PMSD pou aki nonpli. Pa pran PMSD pou aki nonpli. Ariv ki ariv, si ena dan zot lintere pou pran desizion difisil, mo pa pou ezite pou fer li. Mo'nn gagn 60 an, mo'nn bien viv mo lavi, e si ena pou pran desizion difisil, dan zot nom, mo pa pou ezite pou fer li. Parski nou, nou anvi, nou reklame nou par kouma bizin. Ki nou ena dan PMSD, omwin, omwin, mo dir, enn depite par sirkonskripsion pou nou reprezant tou bann dimoun dan Lil Moris. Pa pran PMSD pou aki, sa ankor mo frer, ou pou al tase. E sa kou la, seki tase pou tase bien mem, mo krwar, sa kou la. Pa bliye sa. PMSD, MMM pe al tousel, li dir. Isi mem, konbien dimoun? 1000 dimoun zordi. MMM, plis, 1500. Bann kamarad deor, bonzour. Sorry, mo espere ena, omwin ena sonorizasion. MMM pa'nn ranpli lasal. 500 dimoun lapres inn done, 600 dimoun maximum, so kongre laniverser li. Li dir li pou al tousel. Ale, rad, dizon 500 dimoun, to dir li pou al tousel, kikfwa to'nn bwar enn ti zafer avan, pena problem. Kan tap enn ti nisa, to'nn gagn, to'nn trouv 500 dimoun. Sa kou la, li al dan Bel Air, vous autres. Li met 216. Li met 216. 96 vid, 120 dimoun la, li redir. Li pe al tousel. Be sa kou la, mo la, to enn residivis. To enn residivis. E yer, sipa avantier dan Tranquebar, 130 dimoun, li redir mem zafer. Pa pwa, ayo, mama, o. Dir mwa plito to pe sagrin, personn napa oule tous gagn kwa ki se swa a fer ar bann tret dan politik. PMSD, nou ena bann valer sakre. Sakre. Zame. Nou'nn prouv li. Prouv li an desam 2016. Nou'nn prouv li kan MMM Travayis marye pike pou kas best loser system. An 2014, kit gouvernman. Kit gouvernman, nou ale. Nou ena bann valer sakre, zame ou pa bliye sa. Sa mem dir, pa pran nou pou aki, hein. Lerer pou al kogn ek miray. Nou respe bann institision. Nou lintegrite. Integrite kouma enn parti politik e integrite pou sak manm eli dan PMSD, li bien, bien inportan pou nou. Sinserite dan nou laksion, sinserite dan nou panse, sa osi, li tre inportan. Pena tret. Sirtou anver lelektora. Sirtou anver lelektora. Nou pou ena bann prinsip ki pa negosiab. Nou ena bann mezir ki nou pou mete ki pa pou negosiab. Nou anvi ki ena enn vre sanzman dan lavi a Lil Moris. Sa ankor ki pou arive. Tou bann zenn ki kapav pou fay pat pou ale. Deza, dan sak fami morisien, kouma ou gagn enn ti garson, enn tifi gagn enn sertifika la, ki arive? Mo trouv sa toulezour dan katbord. Kouma enn garson, enn tifi gagn enn sertifika, li pe ale li. Lostrali, Kanada, Lafrik di Sid, Langleter, Lafrans, vre pa vre? Biento pou ena pli boukou Morisien laba ki dan Moris. Parey kouma Rodrig, pli boukou ena dan Moris ki dan Rodrig. Kifer? Parski ena enn problem dan nou pei ki pena dan lezot pei inn regle. E se sa donk ki nou bizin ki PMSD kone ki bann prosenn zane pou bann ane difisil pou lepei. Bann ane kot pou bizin pran bann desizion difisil pou amenn enn vre sanzman dan nou pei. Mo kont lor ou donk pou sa sanzman la. E mo dir ou ki ou kapav, dan tou instans, a ninport ki moman, kont lor nou pou defann ou lintere. PMSD, mo krwar mo'nn prouv li, nou prouv, tou bann orater avan mwa inn prouv li. Nou inspire ziska se zour par lavi, panse, lev, aksion Sir Gaëtan Duval, e nou pou kontigne travay e amenn so flanbo ot dan Lil Moris. Mo ti a kontan fini par dir ou ki manier mo fier lekip ki nou ena dan PMSD. Ki se swa bann veteran ki la, mo osi mo enn veteran mintnan, ki la, pa ti kone enn zour mo vinn veteran. Veteran ki la pou gid nou bann zenn. E sirtou, mo felisit tou sa bann zenn la ki azordi reprezant lafierte di pei. Nou tap enn bon lame pou zot, silvouple. Ou kone ki kouraz ou bizin pou enn zenn, premie fwa la pe dir ou dibout la, de mikro, lapres, tou zafer pe filme, koz enn kou. Kone ki kouraz sa bizin? E mo remersie zot pou zot mari, mari bien koze. Nou fier de zot. Donk nou fier PMSD, nou fier nou realizasion, rezilta lor rezilta, ziska dan PNQ mem, ou gagn rezilta lor rezilta. Nou fier nou bann dirizan, nou fier nou bann zenes. Ou kone listwar, lavenir nou pa kone, me listwar pa manti. Mo'nn fer kat eleksion zeneral. Kat eleksion zeneral. Enn inn perdi, premie la, apre trwa prosin inn gagne. Trwa dernie eleksion zeneral, PMSD finn ranport laviktwar e marke garde. Prosin eleksion zeneral ki lor laport, PMSD pou gagn sa eleksion la parey, pou nou kapav amenn sanzman ki nou bizin pou nou pei. Mo remersie.